Tamassi unammilluarnissassinnik Sisimiuniinnissilu nuannisarluarnissassinnik kissaallusi pissartanngorniunneq taamaasillunga pisortatigoortumik ammarpara, qujanaq. Upernarpalaaqaluni silagissoruttortoq sisoraatinik sangusaartartut pissartanngorniunnerat apriili qiteqqutereersoq Sisimiuni ingerlanneqarpoq. Ukioq mannali qaammat marsinnguinnartoq Sisimiuni mannguumasaqattaarpoq anorersuarlunilu nuna aputikillingaatsiartillugu pilersaarutaareersutullu maani pissartanngorniuttoqassanersoq nalorninarsileraluarluni. Kitaatali kujasinnerusuani ukioq manna aputigissaarnerusimapput. Ukiut kingulliit aputeqarnikkut ajornartorsiuteqartarnikuuvugut. Taannalu kinguarsaataavoq tamanut. Nuuk eqqarsaatigalugu ukiut kingulliit marluk matuma siornatigut februarimi aatsaat iluamik sisorarlugu aallartittarput. Taanna kingusippallaarujussuarpoq. Ukioq manna iluatsitsivugut assut. Iluatsitsinngaatsiarluta Nuummi aputeqarluaratta decembarimili ammarami lifti. Tassa nalinginnaasumik aatsaat februarimi ammartaraluarpoq. Taamaasilluta 25-ni, januar 25-anili unammisitsiinnaavippugut weekendit tamaasa. Aamma liftimik majuartaammi sulisut pissutigalugit sulilluarnerisigut, piareersaalluarnerisigut aput iluatsittarpoq. Aamma Nuuk anorleriartorsuugami, taqqavanngarluni anorleriarlugu aput tingittarami. Aqikkallartillugu manngersapallattaramikku assorujussuaq iluaqutaalerpoq. Tassa assut Nuummi pitsaasumik isumagineqarpoq sisorarfik. Aputissaaleqeqqaalaarnikuuvugut kisianni siornaminngaanniit aallartinnerput siusinneruvoq ukioq manna. Qujanartumik sisorartarfitta tungaanut aqquserniornikuugamik, taava aqquserneq taanna qujanartumik qanillisaataanikuugami. Avannarpasinnerusumili soorlu Qeqertarsuarmi sisorarfeqarniarneq ukioq manna pitsaavallaarsimanngilaq. Qaamanerlulaarpara siornaagunarpoq sermersuarmi supisorsuusimagami qujanartumik inoqarami. Illuarannguarput allaat ilanngutitalullugu ajutooramikku taavalu napparutit, majuartaatit napparutissaaralugit marluk napillit. Taamaattumik tappavaniinngilagut taamaalisoqaqqinnissaa aarleriga. Sungiusarfipput massakkut manissukujuinnaagami taavalu nuna ilaatigut nuititilaartarluni aputissaaleqinermi kipiluttunalaarpoq. Ukioq manna allaanerorujussuuvoq. Atsissumiippugut qatsissumiinnata. Aputisiutinik qamussuaqarnerput kipiluttunalaarnera pissutigalugu. Illoqarfimmi qaninnerusumiippugut massakkut. Maani pissartanngorniunnerup aallartinnissaa sioqqullugu apeqqinnera iluaqutaasimavoq. Unnuamilu nuna suli qerinnartarmat sisorartarfik suli aputikippallaalersimanngilaq. Tisuffissaavoq sukkut tamaasa sermitaqartiterluni, tassa soorlu uagut meerartagut eqqarsaatigissagutsigu inneruimiikkatta taama tassa taamaattumik sisoraaratta manngersumik sermitalimik. Taamatut aqillunnanilu pigami ajunngivippoq. Qujanartumik uatsinnut aamma ilisarisimaarrattorujussuuvugut taama minnerunngitsumik inersimasuunerusut soorlu SSP-kkut aaqqissuussilermata, tassa attaveqaatit ingerlaannaliivipput immaqa ullut tamaasa oqaraanni, GM-i qularnarsigaluarnerani kisianni aalajangiuteqqallutigu uagut pinngitsoorani GM ingerlasariaqarpoq, ingerlanngitsoornissaa iluarinatigut. Aamma suli manngaarillunilu pigami tassa unnuami qerinnartarami suli. Aputeqarnerusinnaagaluartorli sisorartartut nalunngilaat soorlu qangaanerusoq aputeqarluartarallarneratut. Ullutsinnili aput katersorneqarsinnaavoq illuartiterlugulu taama iliortoqartarporlu. Soorlu Nuuk eqqarsaatigalugu aamma maani eqqarsaatigalugu aputikikkaluartoq. Liftini sisorarfinni sulisut pikkorissinikuupput aamma aputilersuinermut. Taannalu aamma pitsaavoq. Aamma sisorarfiit aaqqissuunneri ilusilersornerit kommuni peqatigalugu aallunnerusariaqarpoq nalunanngilaq aput nakkartoq atorluarnerusinnaanissaq eqqarsaatigalugu. Aputeqarluartillugu sisorartarfik atorluagassaammat Nuummiut ukioq manna siusinnerusumik aallartillutik unammisaqattaartarsimapput sisorartartut sungiusarnerannut iluaqutaaqisumik. Katillugit arfineq-marloriaq maannamut nukkorpereerlutalu. Taava marsimi angalagatta Norgemut DM-eqataajartorluta SSP-kkut, NSC-kkut taakku aamma unammiartorlutik Danmarksmesterskabimi Norgemi. Uterattalu aamma Nuummi unammisitseqqilluta tikisitaqarluta Danmarkimiit professionelimik unammisartumik Nuuk Openertitsilluta. Tassa qulissaa unammilerput NS84-ermiut. Iluaqutaalluarpoq, taavalu sungiutipallannarpoq sisorarneq. Aasak uninngarujooriarluni ukiukkut sisorarneq ingerlateqqipallallugu ilooq. Aamma oqarneratuut meerartagut. Aamma taama sungiussipallattut malunnaqaat. Piareersarnermut sunniuteqarneruvoq uannut taavalu meerartatsinnut qanoq sungiussiartornermini pulaffigiartornissaa taanna pingaarnerpaaq pasippoq taakkunani. Malunnartumik sungiusimavaat soorlu massakkut unammilernermi qanoq ingerlassanersut, qanoq piareersassanersullu. Taanna paasilluarsimarpasippaa taannartaa pulaffigilluarlugu. Nuuk Cuppertitsisaqartarnermi tassa peqataasaqattaarpagut uku massakkut aamma ilaasut unammisaqattaartuaannarlutik weekend tamaasa taamatut illallu taama sungiusaatigivaat. Pissanganarpallaarunnaarpoq unamminissaq ernumanarnanilu. Tassa sungiusarluarsimanerit taama pissutigalugu oqarputit. Malunnarpoq siuariaqaat, arlaqarpugut medaljersinnaasunik peqarpugut. Tappagu. Kisianni tamarmik siuariaqaat. Maannakkut maani pissartanngorniunnermi angusarissaarluarsinnaanissamut taakku aamma iluaqutaassagunarpaat unammisaqattaarsimanisi. Tassami weekendit tamakkiallugit unamminerit ingerlanneqarnikuupput. Malunnaqaaq assut sungiusarneq qanoq pingaaruteqartiginera. Taavalu aamma Norgemiinnerput assut iluaqutaalluni, misigisaq aamma allarujussuugami. Sineriaalli ilaanni aputikinnerusarnera pissutigalugu illoqarfinni avannarpasinnerusuni sungiusarluarnissamut periarfissalunnerusimapput. Maanngarnissarsi sioqqullugu unammisaqattaalaartarnissamut periarfissaqarsimavisi? Naamik, sungiusarneruinnaaneruvoq, taakani sungiusarneq ingerlannikuuarput. Oqarsinnaanngilagut sungiusarluartut, sila aamma akimmisaartittaramitigut issippallaarneratalu taavalu qamussuaqarniarnerput ajornartorsiutigalugu. Atsissumeeriarattalu taava aput annikippallaalaartoq atoratsi. Aput apeqqutaanermut aputikillioratta aamma aallartiaarpallaanngitsoorpugut aputikilliorneq. Soorunami aamma ilaatigut misilittaaviuvoq annertuumik, aputikillioqattaarnera peqqutigalugu. Piffissaq taakkua sisoranngitsuuippugut aqillunnermik ajuikkami. Malunnarpoq. Kisianni aamma nukkissarnerit taakku ingerlattuartuugatsigit aamma ajunngippoq. Sungiusarluarnikuuit? Suu, tassa aamma Norgemiit DM-eqqamerpugut. Nuannertorujussuuvoq. Norgemi sisorarfissi, maanilu sisorarfik, qanoq ippat, assigiinngeqaat? Ja, assigiinngitsorujussuupput, Norgemi sermiuneruvoq sivinganerullunilu taamanna sivingavoq kisianni aputaa aqinnerulaarpoq. Pissartanngorniunnerup ulluani siullermi malinnaalaarnitsinni naapitatta ilagaat qulinik ukiulinni unammeqataasut aappaatalu Norsap aananngua. Nummer qassinngorpit? Et. Et. Pilluarit. Qujan. Qanoq ippa taava etsinngorluni? Aju. Nuannaaq. Qanoq ippa ingerlaarnitsi taakku marluk? Ajunngilarluiappunga marloriarlunga. Arrequtigilaarpigit taava? Naa, malunnarpigit. Aanannguaq, qanoq misigisimavit erngortat ajugaasimasoq? Nuann, kanani assakaangama. Taakku aatsaannguaq issiasut Norgemi Danmarksmesterskaberlutik aamma et-to-junngamik. Norsaq et-iulluni teami to-julluni. Ullut tulleriit. Aqagumut qanoq ingerlassagavit? Naluara, 2-1, 3-1 taakku arlaat ilimagaakka. Neriuutigiuassuarput aamma taamatut. Ajoratik apuuttarnissaat angusarissaarlutik. Qanoq angusaqarpit normu qassiuinngooq? 2. Qanoq igaajuk? Nuann. Nuann. Taakku sisunerit marluk ingerlalluarpit? Ataaseq tammigappunga. Kisianni ajunngilaq. Apuulluartarlutillu målinik. Aqagu immaqa sukataarnerulaassavit? Oo. Angajoqqaat ilaquttat qanigisaasullu tapersersuillutik isiginnaarput, Annallu ernguttani tapersersorlugu ilaavoq. Tapersersuisorujuusarpugut aamma nuannarivarput tapersersuilluta. Anaanaat Danmarksmesterskabermata ilaanikuummat taavalu suliffimmini arlaleriarlunga tulleriiginnarnik angalasinnaanngeriarmat massakkut tapersersuillunga ilangaara ernutara. Aamma ikiuullunga NS-84. Aamma timersorneq peqqinnartuugami tapersersuerusunnartaqaaq. Sisoqqaarneri qanoq ippa? Ajunngilaq. Sisoorluarpit? Aqqutaama qanoq ippa? Ajunngilaq. Sangusaarfissaalluarpa? Makkua meerartagut amerlasiartuinnavisut isigalugit nuanneqaat aamma makkua soorlu kimikkut aatsaat sisoqartalersoq aamma qaavaninngaanniit sisoortaleriarami pikkoreqaat assut. Uagut aatsaat januaarimi ilannguppugut panigalu. Aappara sisorartartooreerami. Taava paniga soqutiginnilermat aatsaat januaarimi ilannguppugut. Nukarlersarivarput tallimanik ukiulik, ukioq manna arfinilinnik ukioqalissaaq. Taava tullersorterivaa 13-inik ukiulik. Taava qummut ingerlaruusaarput tassani akulikeriarlutik. 21-iulluta maanga Sisimiuni unammiartorpugut. Taakkunaniipput meeqqat nukarlernik 12, 13 år tikillugit meeqqat pingasut. Taava sinneri tassa anginerit inuusuttuaqqat inersimasartaallugit. Katillugit unammiartuupput 16-it. Klubberput nutaajuvoq. 2017-imi aallartinnikuuvoq. Tassa ukiut arfineq-pingasunngorput, ukioq manna ukiut arfineq-pingasut ingerlavugut, ingerlasorpugut. Rita? Ja. Tinngorsimavoq sisunerit marluk ilaa. Ja. Qanoq misigisimavit? Tulluusimaarnaqaaq, pikkoreqaaq, aamma siuariartupallannermik. Ila, Nunu, unammeqqissavit? Ja. Ja. Qilanaarpit? Ja. Sangusaartartut klubbii arfinillit illoqarfinni tallimaneersut pissartanngorniuteqataapput. Siusinnerusukkulli illoqarfiit allat aamma klubbeqartarsimagaluarput. Siusinnerusukkut ilumoorpoq amerlanerusarnikuupput, soorlu Paamiuninngaanniit, Kuiserpianinngaanniit peqataasoqartarnikuuvoq. Aamma Kangaamiuninngaanniit siornatigut. Kisianni tassa qularinngilara apisarnerani akunnissisalernera pissutaasoq. Maniitsumi sangusaartartut amerlassusia qanoq igaajuk? Ajunngilaq, kisianni soorunami amerlanerutikkusunnarput aamma soorunami sinerissami aamma taama eqqarsaatigalugu ilaa. Sisorarneq nuannersuujuaannartuuvoq. Ukioq manna ajunngilaq. Siornerni ilaasortagut ikannerupput. Amerlanerusimasinnaagaluarput. Assigiinngitsunik aamma unammisartuugami aamma assigiinngitsutsigut arsartartut. Taava ilaannikkut taanna salliunneqartarluni aamma. Kisianni pikkorissorpassuarnik suli peqarpugut. Klubberput ilaasortaraluarpoq kisianni noorarnikuugami allanut illoqarfinnut, taava kisiartaallunga massakkut aallartitaavugut. Rune Aasianni sisorarfissaqannginnami maani peqataanissani sioqqullugu Nuummut sungiusariarsimavoq. Siornatigut Aasianni sisorartarfeqarsimagaluarput illoqarfimmiit ikaaqqaarluni orninneqarsinnaasumik. Lifteqaraluarput kisianni atorunnaarnikuummat sikku peqqutaalluni. kaartuarsinnaajunnaarnikuummat. Taava nassaarnikuunngilanga iluamik poortersorfigisinnaasumik immaqaluunniit iluamik trænerfigisinnaasumik. Imannak sungiusarvissunnikuunngilanga kisianni Nuummukarnera iluaqutiginikuuara aamma sisoralaarniassagama teknikkia eqqaaqqilaarlugu. Sapaatip akunneri marluk taakaniinnikuuvunga. Taava sisorallattaaginnarlugu. Sangusaartartut poortit akulloqquttarlugit sukkalisaaqalutik sisusarput. Akulloqqutassatillu ajunngitsumik ingerlaarfigisarneraat portvagtinit malittarineqarput sisusut ilaasa poortit avaqquttoorsinnaasarmatigit. Taava qanoq susoqaraangat iliortussaavisi? Tassa uagut allattussavagut poorti kukkusumik saneqqussimappagu nakkutigissavarput ajunngitsumik uterfigineraa taava tassani nalilersussavarput diskissanerlugu imaluunniit akueriinnassanerlugu. Portvagtit arfineq-marluupput agguarlugu unammisussat nalunaarsorneqartarput iluamik kukkuneqanngitsumik sisunersut. Paaneq maannakkut sermiinnaavoq. Uteqqipallannissaq soorunami sisoortut nammineq aalajangissavaa. Sisuungaatsiartarput sermiinnaagami sukkasoorujussuullutillu. Kingusinaartoorlutik ajutooqattaarput. Ippinngasut tulleriinnaq ajutoorput kisianni. Uteqqinngillat kisianni tiskerput tassami uikoreerput. Sangujoraartussat unammilersinnagit paani misileqqaarneqartarpoq forløberinik taaneqartartunit. Ulloriarlu forløberiusartunut ilaavoq. Qanoq ippa paani? Ajunngikkaluarpoq kisianni naqqa sermiusorujussuugami. Qujanartumik aput angumerivarput mannguumanikuunermik taamaammat naqqa sermiusorujussuulluni tamanna mianernartorujussuusinnaalluni. Nukappiaqqat ajutooqattaartut immaqa qulingiluaagunarput unammisut. Taamaammat soorunami præmianniassaguni ajutoorani aputtussaavoq soorunami. Makku taakkua ilaat annerpaluttoq suaarutigigamikku. Tassa aamma tamakku nakkutiginiartarpisi qanoq annertiginersoq? Uagut portvagtit sisoornermi poortit taakkua nakkutigisussaavagut, taava uku ajutoortut allanik nakkutigineqartussaapput ornigineqarlutillu. Sisorartartut kattuffiat immikkoortortaqarpoq Alpin Udvalgimik taaneqartartumik, tassanilu siulittaasuuvoq Kali Mølgaard. GM nalaani soorunami nakkutilliivugut pisariaqartutigut ikiuulluta aaqqissuisut ikioqatigiinniavillugit taava soorlu akisussaaffiit tigummiillugit aaqqissuisut taamaalillutik suleqatigivagut, sutigut tamatigut. Qanoq ippa kuultinnalluni? Nuannerpoq. Sisunitit taakku marluk ingerlalluarpit? Suu. Qanoruna ilioravit itsiusutit? Aas. Sukataaravit? Suu. Laura, qanoq ippa pissarsiaralugu bronze? Ajorpallaaq. Tassa nummer tre-utit. Ukioqatigiippisi? Aap. Unammivusi soorunami. Ajugaaffigerusukkaluarakku. Suu. Ajugaaffiginnginnami qanoq ippa? Sisorartartuuteqarpugut pikkorissunik, akornanniippoq massakkut inersimasuniilernikuuvoq Hans Lynge. Nunani allani unammisartunngornikuuvoq, Nuunutuulli. Tassa ingerlalluaqaat. Maani unammeqataapput nunanut allanut unammisartut Nuummeersut. Nuno Chemnitz Berthelsen maannamut ukiorpaalussuarni nunani allani sisorartartuuvoq. Hans Lyngillu sisorarneq kisiat aallunniarlugu ukiup affaa Norgemi najugaqarallarsimavoq. GU naammassigalugu tassa nuuppunga. Tassa ukiup affaa najugaqaraluarama taava Nuummut uterellalerpunga. Norgemi inuuneq assut nuanneqaaq. Maanngaluunniit uterusunngikkaluarpunga. Inuuneq taakani ullut tamaasa sisorarluni nuannernermut. Kammalaatit nutaat, inuit nutaat. 13-inik ukioqarlunga Norgemi nuuppunga. Taakani skigymnasiarpunga. Taamani massakkut 28-nik ukioqarlunga. Taava ukiorpassuit nunani allani unammisartuunikuuvunga. Nunani allani unammisartuuneq nalunarnerujussuuvoq taavalu unammisatit amerlanerujussuullutik. Aputaalu allaanerulluni Kalaallit Nunaanninngaanniit. Italiamiinnikuuvunga ukiut arfineq-pingasut. Taava ukioq manna kisiat Østrigimi paaseqarlunga. Taava unammisaqattaarnikuuvunga Frankrigimi, Østrigimi, Italiami, aamma USA-mi eqqammerpunga. Aamma VM-eqataavunga februarimi Saalbachimi Østrigimi, aamma tassani ingerlalluarpunga. Aqqusaagaqarsimaqigavit sangusaartartuuneq nuannarilluinnartuuvoq? Aap, tassa nuann', aamma inuussutigisinnaagakku nuann', taamatut aallaqattaarluni misigisassat aamma oqaatsit assigiinngitsut arfineq-marluk ilikkarnikuuakka aamma ikinngutipassuit nunani allaninngaanneersut amerlaqaat naapinnikuusakka aamma. VM-eqataanikuuvunga tallimariaq. Taava misigisarpassuit nuann'. Hansip Nunullu nunanut allanut unammisartuunerminni nunat allamiut unammisartakkatik nunanilu allani sisorarfigisartakkatik sisorarnikkut piginnaanngorsarnerminnut iluaqutigilluartarnerarpaat. Iluaqutaasaqaat uaniit pikkorinnerit isigalugit isiginnaarlugit ilikkarnaqaaq. Sukasaatiginartarpaat? Assut. Ja. Assigiinneq ajorami ullut tamaasa løjpe allaanerusarpoq, aput allaanerulluni taavalu sila. Amerlasoorpassuit assigiinngitsut apeqqutaasarlutik allanngortuaannartarami. Taamatut fleksibiliuneq taama pingaarpoq. Ja. Iluaqutigersuarpara. Aamma nuanneqaaq. Nunup Hansillu oqaluttuaraat nunani allani unammisarnerminni pointinik katersisarlutik taakkulu unammersuarnernut anginerusunut angunniarnissamut atorneqartartut taaguuteqartinneqarlutillu FIS. FIS, FIS, tassa Fédération Internationale Ski, taava FIS-eraangama FIS-løb, tassa angunniaraanni VM-imut, OL-imut, taavalu World Cupimut FIS-imi peqataasarput. Taava FIS-løbinik peqataasaqattaartarpunga nunani allani. Angunniarlunga OL-imut, VM-imut. Taava pointit appartinniarsaralugu. Taava ajugaasut sumut kaninneruguit pointit appasinnerullutik. Taava pointit apparluarukkit World Cupimut ilaasinnaallutik. Pointinik katersuisarpugut. Kisianni pointit apparniarsarisarpagut. Point soorlu massakkut uanga FIS-punktikka 50-imiipput. Nunarsuarmi sukkanerpaaq nuliupput. Taava 1 sekundimik arriinneruguit 8 punktinik nattarputit taamatut, ja. Taava punktitit taakku apparniarsarisarpatit FIS-løbini. Nunat arlalippaalussuit Nunup sisorariarfigisarsimavai oqaatsillu assigiinngitsut arlalippaaluit ilikkarsimallugit inuttut ineriartornerminut iluaqutigisaqalugit. Iluaqutaarluarpoq assut, aamma misigisat amerlasoorpassuit ilikkagaqarnikooqaanga taama nunani allani aallaqattaarneq, ja, assut nuann'.